deihna le Kha Siangtho deihna hi na ci hi. Tua pen mihing tampi takin kitel lo. Hih pen bang, ci le sa deihna maw, Kha Siangtho deihna maw ci kitel thei lo mate. A tel nop mahmah ding khat inah khat tawh kong genteh dinga, kei i phuahtawm bel hi kei inah Billy Graham a kawm pak le hang. Billy Graham inah ui nih khawi un ci. A vom khat le a kang khat a za ngei um ding mate. A vom khat le a kang khat khawi ding. Gentehna in kei bangin a kangzaw pen deih ka hih leh a kangzaw pen limvak mahmah pah ding ci. An lim zawzaw pia ding, a khan theih nading a tuamtuam hi ding, a vomzaw pen a zawmzawm ding, a koihkoih lel ding. Tua hi leh ui vom pen ui kang ciang phe het lo ding hi ci Billy Graham in. Tua in pen ka nuntakna sungah tha ang pia mahmah ci ciat e. En i cihnopna, i nuntakna sungah ci le sa deihna om a, Kha Siangtho deihna tua nam nih bek a om pen, ci le sa i deihna lam, gentehna i Facebook maw, lawm le gual tawh kiciatna maw, mate, tu lai